¿Está prohibido tener bigotes? Las azafatas tenemos un montón de cosas prohibidas. Sí, chicos. Está prohibido tener las uñas de color y así de largas. Está prohibido tener tatuajes a la vista y piercings. Está prohibido usar lentes de contacto de color y pestañas postizas. Y hay algo que es muy polémico. Las azafatas tienen prohibido tener pelos. ¿Pelos? ¿Cómo? ¿Pelos? Sí. No podemos tener bigotes, ni barba, pelos en los brazos y tampoco pelos en las piernas. Pero Barbie, ¿cómo comprueban que estés depilada? No sé. Supongo que sí. Pero hay que cumplirlo.